אין היינטיגע היום יום פון ו' מנחם אב דערציילט דער רבי אזוי, אז בשעת דער אלטער רבי איז געקומען פון פעטערבורג נאך די גאולה פון י"ט כסלו, האט ער געזאגט פארן מיטעלן רבי א מאמר, די מאמר איז געווען אינגאנצן עטליכע שורות, און וואס איז געווען די מאמר? שטייט שאו ידיכם קודש וברכו את השם יברכך השם מציון, האט דער אלטער רבי געטייטשט אזוי, שאו ידיכם קודש מיינט העלאת המידות במוחין, ידיים זענען מידות, שטייט חסד זרוע ימינה גבורה זרוע שמאלה, מוחין ווערן אנגערופן קודש, מיר ווייסן אז קודש איז לשון הבדלה, שטייט אז די מידות זענען די שרש ומקור פון עולמות, זכור רחמיך כי מעולם המה, מוחין איז דער אור אלוקי וואס איז העכער פון עולמות, איז דאס קודש, איז די עבודה איז מען דארף שאו ידיכם דארף אויפהייבן די מידות צו די מוחין, דאס איז בדרך מלמטה, דאס הייסט מען דארף מחבר זיין מוחין מיט מידות, אין ביידע אין ביידע תנועות, סיי העלאה, שאו מיינט אויפהייבן, און דערנאך אויכעט הארת המוחין במידות, איז סיי מלמטה למעלה אז די מידות זאלן אויפגעהויבן ווערן צו די מדריגה פון די מוחין, און סיי אז די מוחין זאלן לייכטן אין די מידות. וברכו את הוויה מיינט ברכה איז לשון המשכה, שממשיכים על ידי זה שם הוויה דלעילא. פאראן הוויה שם הוויה דלתתא, שם הוויה דלתתא איז הוויה מלשון אהבה, דאס איז די שם הוויה וואס איז שייך צו עולמות, שם הוויה דלעילא דאס איז וואס שם הוויה שם העצם, דאס גייט אויף אין סוף וואס איז העכער פון עולמות, איז בשעת מען הייבט אויף מוחין ביז מידות ביז מוחין וואס איז זיינען קודש, דורך דעם איז מען ממשיך די שם הוויה דלעילא, שם הוויה דלעילא וואס איז העכער פון עולמות. ווייטער זאגט דער רבי, נאך שטייט יברכך הוויה מציון. על ידי זה פועל שיהיה יברכך הוויה מציון. זאגט דער רבי דאס איז המשכת שם הוויה מעצמיות הנשמה, ציון גייט אויף די עצם הנשמה, ווי מ'האט געלערנט אין די מאמר פון ציון במשפט תפדה, אז ציון גייט אויף די פנימיות הלב, די עצם הנשמה. סוף פסוק שטייט עושה שמים וארץ, שעל ידי זה הוא קיום העולמות. איך רעכן די פשט איז אזוי, דא רעדט זיך וועגן די חיבור פון מוחין און מידות, ווי געזאגט פריער מידות איז די מקור פון עולמות, מוחין איז די אור אלוקי וואס איז העכער פון עולמות, איז די חיבור פון מוחין און מידות מיינט אז מען איז ממשיך שם הוויה דלעילא אין וועלט. דערפאר איז דאס עושה שמים וארץ, איז די שם הוויה דלעילא פועל'ט א קיום אין עולמות, דאס בלייבט נישט העכער פון וועלט, דאס איז א חיבור פון ביידע זאכן, און דערפאר אפשר שטייט אז דאס נעמט פון ציון, פון דעם עצם, ס'איז מבואר אין אסאך ערטער אז וויאזוי קען זיין די חיבור פון די אור אין סוף וואס איז העכער פון עולמות, מיט עולמות איז דאס דורך א העכער, דאס איז דווקא פון דעם עצם. מצד עצם איז העכער סיי פון סובב און סיי פון ממלא, דערפאר פון די עצם פון אלוקות ווערט די חיבור פון פון קודש וואס הוויה דלעילא מיט עולמות. וואס איז אינטערסאנט אז די רבי איז מדייק אז ווען האט די אלטע רבי געזאגט די תורה? בשעת ער איז געקומען פון פעטערבורג. ס'איז משמע ס'האט א שייכות צו די גילוי פון י"ט כסלו. ס'איז בדרך אגב איז בהשגחה פרטית איז אין היינטיגע שיעור תניא לערנט מען די איגרת קטנתי וואס איז אויכעט די איגרת וואס די אלטע רבי האט געשריבן בבואו מפעטערבורג. עס קען זיין די שייכות פון דער תורה צו די גילוי פון י"ט כסלו, ס'איז דא א באוואוסטע רשימה פון רבי רש"ב, ער האט געשריבן די רשימה י"ט כסלו אין די יאר תרע"ט. ער האט געשריבן אויף די רשימה דאס איז אותיות המחשבה, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט, אבער אזוי שטייט. דערנאך האט דער פריערדיגער רבי מעתיק געווען די גאנצע רשימה אין א מאמר חסידות פון י"ט כסלו. וואס איז די תוכן פון דעם רשימה, פון די רשימה? אז פונקט אזוי ווי מתן תורה פריער איז געווען די אבות און ערשט דערנאך איז געקומען מתן תורה. דורך מתן תורה איז געטליכקייט נמשך געווארן, נקבע געווארן אין וועלט. איז די גילוי החסידות פריער איז געווען א גילוי, זאגט די אלטע רבי, זאגט די רבי רש"ב פאר י"ט כסלו איז די גילוי פון חסידות געווען א דרך א דרגה פון מקיף. די אלטע רבי נאך י"ט כסלו וואס ער האט אראפגעטראגן חסידות מער אין חב"ד, איז דאס געווארן מער א פנימי. און דער רבי רש"ב פירט דארטן אויס אז דאס וואס מ'טוט אראפברענגען חסידות אין חב"ד, דאס נעמט זיך פון המשכת עצם פון פנימיות התורה, הייסט די גילויים פון פנימיות התורה וואס זענען ניט בהתלבשות אין שכל איז נישט פון די עצם, דווקא די גילויים פון חסידות ווי זיי ווערן נתלבש אין חב"ד, וואס דעמאלט קען עס דורכנעמען דעם מענטש אינגאנצן, איז דאס איז די שורש פון די המשכות פון די עצם, איז פון די עצם קען מען ברענגען די אור החסידות אין כלים. איז אפשר דאס איז א שייכות צו וואס רעדט זיך דא, אז די חיבור פון מוחין און מידות איז די חיבור פון וואס איז העכער פון עולמות אין עולמות, דאס איז די שאו ידיכם קודש, אפשר דאס איז די פשט דא.